la vallée où le silence devient pierre et le soupir s'épuise avant de devenir une prière. Tu as trouvé mes mains vides de force sous la canopée d'une nuit qui semblait interminable. Ce n'est pas en rugissant qu'on vient vers celui qui est fatigué, mais comme la rosée qui réveille la fleur endormie. Tu nettoies la poussière de mes sandales usées et tu oins mon front de l'huile de ta joie. Si je tombe, ta main droite est le pont de feu. Cela me ramène au chemin secret. Tu me donnes la force des cèdres du Liban, la fermeté de la montagne que le vent ne bouge pas. Dans ma faiblesse, ta puissance devient un hymne, et l'hiver de mon âme est enfin déplacé. Roi des rois, restaurateur des âges, ta voix est le tonnerre qui ordonne le calme, souverain au sommet, berger dans le blé. Tu es la force qui vit dans mon âme. Lève-toi, mon âme, sur les ailes du trait. Il a redonné vie aux eaux qui étaient hier silencieux, comme l'aigle qui renouvelle sa couronne de plumes. Ainsi tu m'élèves au-dessus de l'abîme et du néant. Dieu est mon rocher, mon fondement et mon eau. Force de ma vie, reste de mon être. En toi je m'élève, en toi je suis né de nouveau. Dieu est mon rocher, mon fondement et mon eau. À l'ombre des voiles, où la colère aiguise l'acier, où les fils de l'intrigue se tissent en silence. Tu diriges ton regard au loin, ayant détruit l'intention selon laquelle toutes les menaces sont plus menaçantes. Laisse le brouillard s'épaissir derrière toi,
et le murmure empoisonné cherche des lacunes. Tu es mon autel parmi les pays déserts. Vous êtes le tonnerre qui apaise le visage menaçant. Ô forteresse de lumière, mon bouclier séculaire, brisez les liens de la tromperie secrète. Ton souffle garde la paix, en toi seul est mon saint royaume. Les épées des ennemis se transformeront en cendres. Les paroles de malédiction deviendront poussière sous tes pieds. Car j'ai confié ma vie à l'angle, cela n'hésite pas devant les tempêtes furieuses. Un mur de feu se dresse entre moi et le mal. Les pièges et les barrières se sont effondrés. Sous ton aile puissante et juste, je n'ai pas peur des embuscades de minuit. Tu confonds les pistes, avec ta parole, ceux qui souhaitaient la chute et le chagrin. Source d'eau pure et juste, lave l'amertume de la mer furieuse. Lève-toi, Seigneur, dans ta grandeur, que les plans des méchants deviennent une ombre. Nous trouverons refuge en ton nom, s'incliner devant le genou miséricordieux. La protection est là, ça brûle en moi, comme une colonne de flammes sortant de la captivité. Dans ton silence, indestructible et éternel, la fin de l'hostilité et la fin de la douleur. Dans les profondeurs où le souffle devient gris, et l'héritage du mal est entré comme un héritage d'épines. Nous poussons le cri qui déchire le voile de la maladie, que les chaînes invisibles forgées dans les siècles d'ombre font maintenant sous le poids de ta gloire ineffable. Ô grand architecte de la vie et de l'être, toi qui as insufflé l'esprit dans l'argile primordiale, visitez les ruines de ce temple que le mal a osé habiter, brisez le sceau des malédictions qui ont aigri le sang, et fait taire l'écho des douleurs qui n'appartiennent pas à ta lumière. Le décret de mort est révoqué par ta parole, la fièvre se dissipe comme un brouillard devant le soleil de midi. Il n'y a aucun nœud que ta main ne puisse défaire, pas d'abîme de faiblesse que ta force ne comble, car tu es le baume qui coule du trône de diamants.
Nous sentons la chaleur de la restauration couler dans nos veines. Les articulations célèbrent la liberté d'une nouvelle promenade. Là où était le désert de la langueur, maintenant le printemps jaillit. Là où le corps s'affaiblit, une colonne de louanges s'élève. Car la santé revint comme le lendemain de la plus longue nuit. Glorifié sois-tu dans la vigueur des cellules renouvelées. Soyez-vous sanctifiés dans l'harmonie de chaque battement. La malédiction était défaite, le joug de la douleur était brisé. Et sous ton aile, la plénitude de la vie refleurit. Éternel, vibrant et consacré à votre royaume éternel. Près du gué, où le jabot rugit en secret, le patriarche enlève sa ruse et s'habille de peur. La nuit est une épaisse couverture de silence et d'absence, jusqu'à ce que l'invisible s'incarne dans une sainte violence. Ce n'est ni une ombre, ni un fantôme, ni le vent qui imprègne. C'est le poing de l'éternel qu'embrasse l'argile de l'homme. Le nœud d'armes mène la bataille des âges, entre le souffle fini et le roi des sources. Je ne te laisserai pas partir, pleure l'âme à l'agonie, alors que le tendon se brise sous la main de la prophétie. Le combat n'est pas pour l'or, ni pour les troupeaux dans le désert. C'est le cri du captif qui veut le ciel. Faiblesse, transformer cette nuit d'incertitude en hôtel. Je ne te laisserai pas partir jusqu'à ce que ton souffle me change, car je préfère boiter dans ta lumière plutôt que de courir en plénitude. Brûle le nom de l'usurpateur par ton feu brûlant et baptise ma destinée en ton nom, Seigneur. Le contact sur la hanche et le sceau de l'abandon sacré, la marque de ceux qui ont gagné en perdant leur propre manche. Je ne suis plus celui qui trompe, je suis celui que Dieu prévaut. Un prince blessé qui grandit dans la douleur de l'aube. Le soleil de Pénès se lève sur le visage des humiliés. Boiteux pour le monde, mais couronné sur le trône. Gloire au Dieu qui se laisse piéger par le cri, qui combat le serviteur pour lui accorder sa faveur. Bienheureux, je te suis avec la marque de ton éternel oui. Car celui qui combat avec Dieu trouve le ciel en lui-même.
au seuil des âges, là où le temps s'incline devant l'éternité. Un rugissement résonne qui ébranle les fondations de l'abîme. Ce n'est pas un cri d'angoisse, mais le décret du souverain qui marche sur les nuées de gloire avec le sceptre de justice. Le silence des ténèbres se brise devant la lueur de ses yeux de braise, car celui qui a été tué se lève maintenant dans sa sainte fureur. Il a méprisé la honte et a écrasé le cou du serpent antique. L'agneau qui se taisait sur l'autel est désormais le monarque qui tonne. Sa crinière est tissée d'éclairs et sa voix gouverne les nombreuses eaux. Anéantir les armées de la peur sur le champ de bataille spirituel. La racine de Jessé a poussé comme un chêne inébranlable dans le désert de l'histoire, et ses empreintes enflammées marquent le territoire de son héritage éternel. Rugit le lion de la tribu de Juda, la victoire est scellée de sang et de lumière. Les chaînes de l'oppression deviennent de la fumée devant la face du Très-Haut. Il a pris la clé, il a brisé le sceau, il règne en majesté absolue. Le général invincible chevauche la louange prophétique des nations. Relevez la tête au portail de l'âme, les sentinelles de l'esprit, car le roi de gloire entre avec l'armée des rachetés en marche. À chacun de ses pas, la terre tremble et les forteresses de l'arrogance s'effondrent, car aucune principauté ne peut résister à l'éclat magnanime de son rugissement. Il brise l'arc, brise la lance et brûle les chars au feu. Faire du champ de bataille un sanctuaire de culte et de reddition. Nous prophétisons la vie sur la vallée, des ombres et des ossements oubliés. Le souffle du lion souffle sur le camp, le vent de la résurrection. Arme de lumière entre nos mains, bouclier de la foi forgé dans le sacrifice. Nous sommes vaincus par le sang de l'agneau et par le rugissement qui nous habite. L'effroi s'est enfui, la nuit est terminée. Le soleil de justice se lève avec la guérison. Proclamez que le royaume appartient à celui qui était, qui est et qui vient. Souverain des âges, ancien des jours, le puissant d'Israël au combat, le rugissement continue de résonner, et le mal reste silencieux pour toujours. Les maillons délabrés des secondes s'effondrent en poussière.